Mae'r stori hon yn stori wir, er, mae ychydig bach iawn o bobl sy'n ei chydnabod, sydd am ei chydnabod. Mae'n ymwneud â bardd o Gymro a'i wraig, a oedd ac sydd mor anenwog ac yw yntau'n enwog. Stori serch yw hi, serch ei ddelwedd yn hen lanc, disgambar braidd a defnyddio thafodiaeth ei fro, ei fro Gymraeg hynny yw. Ac, er y byddaf yn tynnu'n helaeth ar fy nychymyg er mwyn cynnig cig i'r esgyrn fel petai, mae rhannau o'r stori'n wir, air am air, argraff wrth argraff. Dwi'n gwybod hynny oherwydd yr oeddwn i. Yno. Yn Conti's. Ogof ddi-amser y chwech degau. Be with you now, Miss Williams. Be with you now. Ar sgwâr Abergwein. Thank you. Rhyw brynhawn ddi-Sadwrn a fu. Turn it, not so noisy, not so noisy. I've told you before, turning it up with my back is turned. Oh, I don't know. You disturb me, Mr Williams, here. No, no, no. Sorry about that, Mr Williams. These young ones, so noisy, so noisy. You going anywhere today? Somewhere nice? No, I'm waiting for the Arford bus. So there's a friend. Oh, very good, very good. Arford. Halodd hwnna fi wenu. Dyn yr oedran 'na yn dweud Arford. Pam sa fe 'di gweud Hwlffordd, fel bydde DJ yn gwneud bob tro 'da pwy bynnag oedd e'n siarad? Ni'r ifanc oedd yn berchen ar Arford, neu fela feddylion ni ar y pryd. Ieuenctid newydd ffab Abergwein. Fishguard rules, ie? Are you fetching those fags or what? Pe bai Chris wedi gadael un y fan a'r lle, pwy a ŵyr na fydde'r hyn a ddigwyddodd wedyn wedi digwydd. Pwy a ŵyr? You deaf or what? Linda! Doeddwn i ddim yn deall ar y pryd pam gododd i ben arwyddocâd yr enw, yn enw i. Roeddwn i'n gwybod yn lled dda amdano, yn fy nhyb fy hun, wel fwy na neb arall yn y lle yn siŵr i chi. A dweud y gwir, dwi'n ame oedd gan unrhyw un arall o'r gang y syniad lleia pwy oedd e. Dwi ddim yn meddwl bod nhw'n sylweddoli fod e'n fardd mor bwysig, yn ffigwr cenedlaethol. Wel, i ni'r Cymry, yntife? Achos nid Cymry o'dd y gweddill. Wel, dim yn y ffordd fydde mam a dad yn derbyn ta beth. Are you coming have a mugging with us or what? Yeah, just coming. A dyna pryd ddigwyddodd e. Y foment. Yr eiliad. Linda. Yr eiliad nid oes sôn amdano yn llyfr yr un ysgolhaig. Yr afon a beidiai rhedeg, a gweiddiai'r graig ei bod hi'n dyst i bethau ni welodd llygad ac ni chlywodd glust. Awel rhwng yr awelon. Haul o tu hwnt i'r haul. Rhyfeddod y gwir gynefin, heb dro, heb rai, yn cipio'r llaw. Linda? Hello. You've come? Yes. You knew where I went then? I mean, you knew which gate I went. Well, as soon as I saw the snowdrops, as you said they would be. So what do you call them around here then? In Welsh, I mean. Lili Wen Fach. Hi. I remember now. It's funny that my dad doesn't say that, mind, being that he's from around here and everything. What does he say then? Eirlys? Eirlysiau? Eirlysiau, yes. Eirlysiau. I wouldn't have minded being called that, you know. Eirlys. Oh, but What? I like Linda. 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 What? What? Well, go on. Oh, nothing. No, I'll tell you some other time, perhaps. Poetry, was it? Oh, perhaps. But, this is supreme, complex, vibrant, still, meekly strong, multi-hued white, blindingly pure, Eirlys. Fan hyn, maen nhw'n cwrdd yn dyfe? Wel, ni maen nhw'n gweud, pob gyfle cael Linda, Linda ddod i Landysilio ar ei gwyliau. Ie, fan hyn, wrth yr iet. Wrth yr iet. Yet again. Yet again. I see. Sorry. Cwarter bach o'r ynddo to we remember. Bitter like. Oh, you're not dull. Not in any sense of the word. Well, I'm not witty, not like you anyway. Well, to tell you the truth, that's not one of mine. Yet again. No? No, it's something Idwal said when he stayed with us once. Idwal? My friend. Oh, cyfaill! Cyfaill! Well, do you rather speak Welsh to me? Or would you? Whare teg iddi. Ie, whare teg. A cofio ble wedi dod yn dyfe? Moscow Fach. Ife? Wedi meddwl nawr Rhondda fi, y Mardi, yn dyfe? Ie, ie, na be wen nhw'n galw'r lle. Wrth bod fi'n mynd o ddynion dŵad a communist a pethau na. Moscow Fach. Saesneg maen nhw'n siarad fyny, yn dyfe? Erbyn dechrau rhyfel, mas beth lle, ie. Rhyw anner anner getre gli. Be wedith mab sgwli'n blaen codi yn sgwli? O, Gwmrag li. Gwmrag yn siarad â pawb yn Llandysilio, no. O, erbyn hyn, gwybod. Ie, ti'n iawn, erbyn hyn, wedi wedi anghofio. A ffa, ti'n cofio gwrdd fod yma gynta? Real hen Sais bach. O, yn wedd e. Real dew mi ddew. O le ti dod te? Harford. Ti yna, Harford. Gwed hwlffordd ar un peth a bawb arall. Hwlffordd. Hwlffordd. O, whare teg yw e, Saesneg wedd e'n gael getre, ti'n yndyfe. I fam o Berkshire, os fi'n cofio'n iawn. Wel, i Berkshire, ond wedyn Bangor. Mae'n deall Cymraeg yn iawn. Ie, fel y ci cosa fi getre, fe. Ie, deall, ond ddim yn siarad. Edrychwch chi mas! Ei, bachan, ti mor wyllt ag erioed. Ie, gan bwyll, law, gan bwyll. Dim ond tynnu dy glin di weni. Ie, ie. Ei, a mae'r roges bachan disgwyl ateb, twod. O, Linda. Linda, beth ddrwg dy fi? Na'r ateb. Na, ge. Na'r ateb. Dere, mae e'n bryd i ni fynd, Gary. Wes glei, sdim eisiau riet ma'n nhw agor. Na, wes glei. Hei, gwed wrthai. Gwed wrthai am y ffrind yma. Ffrind? Y cyfaill. O, o, Idwal. Beth ddigwyddodd? Ble ma fe nawr? Tir na n-Og. Neu Annwn. Annwn? Byd y tylwyth teg. Neu Hades. Gwlad y meirw. Na. Na, na, dyw e ddim fyna. Chwedle, Mabinogion, Hades, pethach na i gyd. Ges i dim o'r stwff na yn yr ysgol, ti'n gwybod? Ie, na finne, chwaith. Ie, ond fan hyn, mae wedi gwmpas ti, on'd yw e? A ti we? Ydy, os wyt ti am ei weld e. Ydw. Ydw glei. Dere, de. Neu ni mynd? I wylo Arthur. Arthur? A'r twrch trwy. Twrch what? Yn ei drws anw mi. Drws? Drws i fyd y tylwyth teg. O, mae yn y mynyddodd, mae'r lew yn siŵr o'n i, wy'n siŵr o'n i. Dere! Dere! Hey! Oh, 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 oh! Eisiau dim hapusach. Na byd yr aderyn bach. Dwi wedi bod yn darllen. Wyt ti ddim? Wel, we copi dy glad. Fel i ddim eisiau fe. Ond dwi'n jocan, sori. O. O. Beth yw e? Gwenno. Gwenno. Drych, un arall. Gwanwyn. What's it bod? Beth hi? Waldo, what's the matter? Waldo? Waldo. Sorry, Mam. Oh, it's him again, isn't it? The dark giant, Mam. Same as the last time. Coming over Foel Cwm Cerwyn. This time, he was so big, I couldn't see him. Couldn't see him? Only his shadow of speed creeping. Speed creeping? Oh, you know, Mam. So, so quickly, but yet so vastly. So slowly. But faster than I could run. Much, much faster. Why is he always after me, Mam? Why? Shh. Every night, always, Mam. Sleep now, Waldo bach. Put that mind of yours to rest. Mam. Shh now. Dere di. Dere di. Dere di. Dere di. Mynachlog ddu. Mynachlog ddu fi. Na pryd dechreuodd e. Na pryd weles ti gynta. Yn erbyn meddwl, o'n i erioed wedi gweld e blaen. Y dydd yn troi nos, fi'n meddwl, cyn mynachlog ddu. Y dydd yn troi nos, mor, mor sydyn. Yn frawychus o sydyn, yn frawychus o sydyn. Yn ganol ware. Haul prynawn. Lydre cynnes braf. Wedyn oedd e'n mynd man. Oedd e'n mynd man. Dros y mynydd. Dros foel Cwm Cerwyn bob tro. Ar yn ôl i, ar yn ôl i, ar yn ôl i, gêm ofnadw. Rhedeg i'r rhos i gwato ar yn ôl i, yn y llwyni ar yn ôl i, yn y drysni ar yn ôl i, gêm ofnadw, gêm ofnadw. Wedyn un diwrnod, Un noson dywyll ddu. Oedd yn torri'r ffin. Torri'r ffin? Mewn tu fewn. I di fewn, i di fewn. Mawr ofnadw. Mawr? O di. Fel y bag ddu. Tywyllach. Mor ddu, mor echrynllyd o ddu, fel, fel bod e'n bwrw cysgod ar y nos, ar y nos. Diolch, diag. Hollol yn hollol. Poor Waldo. Poor Waldo. Waldo? I've, I've just remembered what came to me that first time at the gate. Oh, the poetry. Yes, yes, I suppose it is. But the thing is, it was instant. Yn yr eiliad. All things meeting, all places meeting, you and I. In 7 syllables, which may or may not be poetry, I'm not in a position to judge. Well, irrelevant anyway. But... Well, do you want me to judge? No, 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 not the poetry. Well, what are the 7 syllables? Well, don't laugh. But I won't. Linda. Linda is my lone delight. Oh, I hope it's not poetry. Oh, it isn't. It isn't. Dydd Iau yr ail o Fai, 1941. At sylw cadeirydd pwyllgor cefnogi, Mister Waldo Williams. Oddi wrth DT Jones, cyfarwyddwr addysg. Annwyl Syr, Diolch i chi am eich llythyr diweddar. Gallaf eich sicrhau nad oes gennyf i unrhyw ddymuniad personol i weld Mister Williams yn cael ei ddiswyddo fel prifathro Ysgol Gynradd Cas-mael. Nid yw ei ddealliadau personol ynglŷn â'r rhyfel yn ddim oll i'w wneud ar y peth chwaith. Nid y fi, na'r Pwyllgor Addysg Sir Benfro, sy'n gosod y rheolau, ond y Weinyddiaeth Ryfel. Ac os yw'r Weinyddiaeth Ryfel yn datgan mai yn y gwasanaethau arfog y mae lle athrawon ifanc fel Mister Williams, yna, pwy ydym ni i sefyll yn ei ffordd? Dydd Mawrth y pedwerydd ar ddeg o Fai 1941. Annwyl Mister Jones, Ar ran y Pwyllgor Cefnogi, diolchaf i chi am eich llythyr diweddar. Ysywaeth, rhaid i mi nodi ein bod yn siomedig iawn o'i gynnwys. Yn ôl ein dealltwriaeth ni o reolaeth, mae gan Mister Williams, gŵr sydd yn bymtheg mlwydd ar hugain oed, bob hawl i beidio enlistio, gan bod y Weinyddiaeth Rhyfel wedi datgan bod prifathrawon yr oed hon neu hŷn o fwy o werth i'r ymdrech genedlaethol wrth wasanaethu yn eu hysgolion nag yn y gwasanaethau arfog. Hefyd, nodwn i chi ei gam arwain pan ddywedallodd wrtho nad oedd ganddo hawl i ddod ger bron y Pwyllgor Addysg i ddadlau ei achos ei hun. Mawr hyderwn y bydd i chi ei sicrhau o ddiogelwch ei swydd yn fuan. Dydd Gwener yr ugeinfed o Fedi 1941. Annwyl Brifathro. Pleser yw cefnogi cais Mister Waldo Williams ar gyfer swydd athro Saesneg yn Ysgol Uwchradd Botwnnog, Pen Llŷn. Deuthum i adnabyddiaeth â Mister Williams tra'r oeddwn yn cyd-fyfyrio ag ef yn Ysgol Ramadeg Arberth. Dydd Mercher y degfed ar hugain o Dachwedd 1941. Annwyl John, Mae'n ddrwg gen i os ydw i wedi achosi siom i aelodau'r pwyllgor, ond credaf fod gormod o ysbryd ofalais wedi ennyn yn y cyffuriau hyn bellach. Nid ataf fi a Linda, trwy ras Rhagluniaeth, ond rhwng yr ardalwyr a rhai o aelodau a swyddogion y Pwyllgor Addysg. Dyma pam mae Linda a minnau yn edrych ymlaen yn awr at gychwyn o'r cychwyn fel petai o'n pen llun. A wnewch chi drosglwyddo'n gwerthfawrogiad o bob ymdrech a wnaed ar fy rhan at aelodau'r Pwyllgor? Ddiolch, Waldo. Sunday, January the 5th, 1942. So, it is with the very greatest admiration of your Christian spirit and charity that your mother and I wish you and Linda the very best in your new home. May the God of fellowship and universal brotherhood be with you in these troubled times, Dad and Mum. Ti eisiau wrth mam i fi wneud e? Ydw, diolch. Dwi am ddysgu. Os mi wyt ti'n neud. Beth ti'n meddwl? Wel, bydd ti na trwy'r nos wedyn ni da'r un Cris na. Matthew uned bennod ar bymtheg, fi'n credu. O chwi o chydig ffydd. Dachrau tyngu fod gog nawr te. Ngwres yr eiliad, ydw. Gwres yr eiliad. Fel wedi Idwal, ife? Ie. Ie, wyt ti'n iawn, wel wedi Idwal. Wel, ti'n gwybod, es i'r siop yn Mwtwnog heddi gofyn am ddoi peth. Wel, gelon nhw sbort, oedd ddim syniad yn o beth o'n i eisiau. A be were ni, de? Wel, roedd fi'n y garej. Na, we, gwlei geiriau ddyfedeg yw'r un at O, wi'n gwybod! Ond wel, o'n i ddim yn gwybod beth i weud wedyn, wen i, heb troi'r Saesneg. Paid â hynna nawr, nei di. No rhaid i fi... Linda, paid! Huh? Yr un peth ddigwydd i ti a ddigwyddodd i mam, na gyd. Dy fam, ble? Mae'n achlog ddi, mae'n achlog ddi, wrth gwrs. Shush, nawr weld o. Gweithai'n dawel bach beth digwyddodd. Wel, wyt ti'n gwybod fel mae pobl yn gallu bod wrth pobl sydd ddim rhywun peth â nhw. Beth ti'n feddwl? Pan symudon ni nawr yn ffordd, penderfynodd mam y fyddai'n ymarfer ychydig Gymraeg o dai, a fel ti'n gwybod... Ie, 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 a beth digwyddodd? Dy fam, yn mynachol di. O, ie, ie. Wel, ath hi i gwrdd nos yn Bethel, yr wythnos gynta oedd hi 'na. Ar y ffordd mas wedyn, wen a'r menywod ma'n cyd-ymdeimlo'r fenyw fach 'ma oedd wedi colli hanner. Wel, wyt ti'n gwybod beth yw hanner, ydy ti? Wel, ar ôl byw mas 'ma yna, o'n i eisiau. Ie. Wel, cadw'n dawel fel ei wedi wneud. Ti'n gwybod fel un yw hi. Roedd yr awydd i weud, roedd i ddangos cansarn yn drych. A mae'n gofyn, hanner beth? O, druan, druan. Chwerthodd pawb. Werthin, werthin, oedd un yn dod â fenyw fach ei hunan yn werthin i ochr. Druan. Yn wath na nawr, ath y stori o gwmpas yr ardal y tân gwyllt, neu o mart i mart, o ffarm i ffarm. Sy'n rhyfedd i mi aros na cyn hir. Faint dwi chi na? Pedair blynedd. Gwta pedair blynedd. Wyt ti'n enjoio'n iawn na? Wen. Wen, wen, wen i'n enjoio mas. Wel do. A be wyt oedran di? Yn mater? 11. Yelm Cottage. Ie, Yelm Cottage. Bob cam i Landysilio. Ond yr un bobl? Ie. Ie, ie, yr un bobl, yr un bobl. Yr un bobl, ond nes at y ffin. Ie. Loran dy fam, wyn i'n meddwl. O? O, wyt ti'n iawn? Wyt, wyt ti'n credu bod ti'n iawn? Wel do. O, sori, sori! O, sori. Be wyt ti'n ddarllen 'ne? Chwe chwedl o wlad Groeg. Na roes i ti Nadolig? Ie. Efo mor. Be wyt ti 'di cyrraedd 'ne? Dy stori di. Fy stori i? Orffews, y bardd hardd. Orffews, y bardd galluog. Y bardd sy'n sgubo Eurydice oddi ar ei thraed. A roedd i'r fath hapusrwydd yn ei cartref clyd, yng ngolwg glesni'r môr. Ydym mor anedig i fôr llun, ydyn ni? Ie. Ie. Ond beth sy'n digwydd wedyn? Brathiad y sarff. Marw. Ei chario i dywyllwch eitha Hades. Ydw. Wel, wel, mae'n stori trist. Wel, mae'n stori emosiynol, os o't ti feddwl. Ie, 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 ie. Emosiynol trist. Na, dwi ddim mor siŵr. Wel, beth yw prif emosiwn y stori? Tristwch? Neu... Neu rhywbeth arall? Rhywbeth arall? Wel, cariad, lot o cariad. Gymaint o gariad. Môr o gariad. Wel, meddylia amdano. Orpheus yn troi gefn ar pawb a phob un i edrych amdani. Eurydice, ym mhen draw byd y meirw. A'i chael nhw. Yn nofio mewn cariad â hi? Ie, yn hollol, yn hollol. stori yw cholli fi. Na, chollodd e ddim ohoni. Do, wir. Naddo. Do, do. Wrth droi ag edrych arni, troi ag edrych, a nwy ar groesi'r ffin. Yr unig peth oedd 'da fe wneud oedd edrych yn y dda. Oedd pido troi nôl, y twpsyn, y Ti'n mor cwpsyn. galed arno, Waldo, mor galed ar Hywel. Wel, rhaid iddo troi nôl. Wel, oedd rhaid iddo edrych arni. Yr amod. O, dim ots am yr amod! Sdim ots am be yw Hades wedi gweud! Sdim ots am y rheolau. I galon yw yn iawn. I angen amdani. I concern amdani. Wel, ei gariad e yw'r peth iawn. Wel, troi yw'r peth iawn i wneud. Yr unig peth i wneud. Er fod hynna'n golygu cholli fi. Cholli? Fi'n mynd allan. Mas. Mas, mas ble? I'r traff. Amser i'n nos. O, pam lai? Mae'n hyn dda. O, ti'n dod? Ie. Ie. Aros i fi, de. Eigio. Wy'n hoffi'r gair eigio. Sylwedd, y corff. Eigion. Wyt ti'n de? Eigion. Ydw. Ydw. Beth maen nhw'n feddwl? Y môr mawr. Y môr Cymreig. Y môr sydd yn cysylltu ni â phawb arall. Sy'n amgylchynu'r penrhynoedd. Sir Benfro? Ie, yeah, a Phen Llŷn. Ein noddfa. Ein nyth. Miss Ford? Y cawr? Na, sydd i weld ers. Ers dod yma? Ddim yn iawn. O, be sydd ddim yn iawn? Y dedwyddwch yn noddfa. Ein nyth? Sa'n gwybod, Linda, sa'n gwybod o gwbl. Ond pan i'n edrych mas fyna, yn ddigon pell o fan hyn, yn rhy bell. Mae pethau... Yr erchyllterau. Dyn wrth ddyn. Mae brawd wrth frawd. Mae brawd wrth frawd wrth frawd wrth frawd. Bang, bang, clatch, clatch yn y ddaear. Ddu, brwnt, budreddog. Sache, esgyrn, sglyfedd, pwdwr, pydru, pydru, drewi, marw, gelain, crin. O, Linda, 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 ti wedi popeth nawr. Tir a thyrchiogaeth. Perchnogaeth. O, mae'r byd wedi, wedi, wedi cefnu ar y moredd. Dyw e ddim yn gallu clywed y gwyma, dyw e ddim am glywed eigion yr eigion. Mae e am fwy o dir, mwy a mwy o dir. Fi, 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 a'r môr o gariad yn sych, yn holl, yn hollol, hollol. Dyna ti. Si. Iawn, na pwle bach na ni gyd. Ti'n mynd gytre, mae'r awel o wir. Na di, mae'n gynnes, mae'n braf. Mae'n oriau yma yn y bore. Odi, a dwi am sefyll nes da'r wawr, i ti cael gweld y wawr, i ti cael gweld ein gwawrio. Dros y môr, dros yr eigion, wel dros y tir, dros y cyfan oll. Y tonnau, y goleuni, y cyfan. Yn rolio. Yn rholio. Ymrolio. Ymrolio. Ie, dere. Dere? I ymrolio. Na. I ymrolio yn y môr o gariad. Dere, sneb o gwmpas. A beth os na rwy'n beth bynnag. O, dere. Rhag i'r gysgod. gwahanu. Byth. Byth. Hydref 1942, Memo, at sylw Mister Williams, Adran Saesneg. Wedi cael gair dros y ffôn â'r swyddfa ddoe. Maent yn cyd-synio i mi roi caniatâd i chi fod yn absennol o'r ysgol dydd Iau nesaf. Mawr hyderaf y bydd yr ymweliad i'r ysbyty yn un buddiol. JP Thomas, Prifathro. Ionawr 1943. For the attention of Dr Redway, Penolan Surgery, Pwllheli. Uh, dear Doctor, following the visit of your patient, Mrs L. Williams, I write to inform you that the initial tests were inconclusive. I request that you make another appointment in her name as soon as possible. Faithfully, G.R. Barford. Chwefror 1943. Dear Mr Barneford, regarding our mutual patient, Miss L. Williams, could you confirm that the third bacillus test confirms the result of the previous tests? And if so, what is the earliest date she can be transferred to your care? Chwefror 1943. Dear Mr Barneford, regarding our mutual patient, Mrs L. Williams, could you confirm that the third bacillus test confirmed the results of the previous test, and if so, what is the earliest date she can be transferred to your care? Chwefror 1943, and therefore I've made arrangements for her to be admitted immediately, whilst there is still an opportunity to restrain the growth of the tubercle infection. Thanking you for your speedy response. April 1943. Dear Mum and Dad, this is the situation at the moment. Linda is still in the Caernarfon and Anglesey, but if she continues to progress as she has done this last month, there is talk of her being allowed home for a short while before long. She is so much more energetic and full of hope now, and she is pressing me to go ahead with a collection of poems I mentioned in my last letter. Perhaps, if I pull my socks up, I could get it published by the time she comes home. For good, I mean. May or June, hopefully. Consumption, a condition characterized by the wasting away of the tissues of the body, especially as seen in the tuberculosis of the lungs. From the Latin consumptio, a wasting, and consumere, to consume. Decay. A decay. Nos da, fy nghariad. Nos da. Ti. To. Linda. Linda? Linda! Dere, ni'n mynd. Mynd? I wylo amdano fe. Ond i ble? Wel, sai'n gwybod, Lloegr yn rhywle. Glywes ti dad yn siarad nithwr? Mawr e mawr. I ble yn Lloegr? Sai'n gwybod, Dorset. Buodd e fyna 'da Linda llynedd, cofio? O, sef yn sgwennu neu, neu hyd yn ffono neu rhywbeth? Dilys! Ni'n dod, dad. Dere, nei di. O, o'r gorau wedi mynd. Mudandod. Canrifoedd o fudandod. Dweud dim. Distawrwydd. Please, sir. Silence! I'm sorry. I must have silence. But, sir, there's one you've forgotten. We haven't read all the poems yet. One of the Lucy poems, sir. I know. Are you going to read it for us now, sir? No. But, sir, we've got our exam. Will you read it? Sir, Will you read it for me? if you're sure, sir. Yes. Yes, I'm sure. Very well. Lucy by William Wordsworth. She dwelt among untrodden ways, besides the springs of Dove, a maid whom there were none to praise, and very few to love. A violet by a mossy stone, half hidden from the eye, fair as a star, when only one is shining in the sky. She lived unknown, and few could know when Lucy ceased to be. But she is in a grave, and oh, the difference to me. Mudandod. Canrifoedd o fudandod. Sisial y manfri gleisiau. Dweud dim. Wylo a llefen. Distawrwydd. Sgrechen. Sgrechen a sgrechen. Ble mae hi? Ble mae hi? Mae hi. Gerwinder. Mamaeth greulon. Blinder. Gwreiddiau chwerw'r dyheuad. Gwahanglwyf y canghennau. Blinder. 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 Tosturiaethau. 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 A phwy yw hon sy'n lladd ei hadar yn nwfn y gwyll? Mae'r byd yn chwal. Chwal. A dyfnder fel dyfnder distawrwydd. Ofod, pa le mae? Pwrpas. Mae annedd. Patrwm. A bydd crog Crist lle bydd cerrig rhostir. Ni bu ei llais yn y mynydd mwy. Ni bu ei llais yn y mynydd mwy. Dirhau'r dychymyg Celtaidd trwy bob cul. Nes dyfod storm. A'i chwalu. Ac am hon. Ni adawyd iddo ond. Ei chwerwder pur. Mae Duw am Ynys Ddewi. Mae Ynys Ddu am Ynys Ddewi. Draw mae Rhwrddu. Do. Yn yr awr na thybioch. Nid niwl yn chwarae. Nid nos yn chwarae. Yr un sy'n disgwyl amdano. Wele. Fe ddaeth. Heb ddod. Nid oes. Acw. Dim ond fi. Fi. Fi yw yma. Fi. Heb dad. Na mam, na chwiorydd, na brawd ar dechrau. Poor Waldo. A'r diwedd. Poor Waldo. Yn cael amdanaf. Pwy yw fi? Pwy yw fi? Estyn ei feichiau. Ac yno rhwng ei dau fôn. Arswydo meddwl amdano ei hun. Arswydo meddwl amdano ei hun. A gofyn. Gwaelod pob gofyn. Pwy yw hwn? Waldo. Waldo. Fy nghariad. Paid â llwytho'r hunan. Fy nghariad. Ie, paid â thwyllo'r hunan. Dyma beth sydd yn digwydd. Mae beth wyt ti am i ddigwydd. Fy nghariad. Mae'n addo. Na! Paid troi nôl. O, na. Paid edrych arna i, paid troi nôl. Ie, paid edrych. Paid troi nôl. Wyt ti'n gwybod pam, wrth gwrs. Wrth gwrs bod ti'n gwybod pam. Dal chi! Na, Waldo, plîs. Wyt ti'n gwybod mod i 'ma. Wyt ti'n gwybod mod i 'ma. Des ti chwilio amdana i. Na pam des di 'ma. I ben draw dy fyd. I ben draw dy gariad. Ie. Ie, a wyt ti 'di ffindio hi? Na gyfleus. Mae cariad yn hir yn paros. O, plîs. Mae'n ddioddef pob dim. Ah, poor Waldo. Yn credu pob dim. Mae hynny'n amlwg. Yn gobeithio pob dim. Gobeithio wir. Yn ymaros â phob dim. Oh, God. How pathetic, Linda. Mas yma. ramant yn y drafodaeth hon, na serch tragic hunanferthol. Dim o hynny. Dim ond cariad. Fel iet ffarm y cross, fel eigion llun, fel dewdr yr eirlys fach 'na, fel llawr cegin Elm Cottage, fel wein cas mân, fel cadw tŷ, fel ymdrech yr haf, yn enwedig fel ymdrech yr haf. Y cynaeafu. Y cynaeafu. Y cneifo. Yr cneifo. Gwaith. Gwaith. Canu. Canu. Gweithredu. Gweithredu. Cynganeddu. Cyganeddu. Gweithredu'r cynghanedd. Gweithredu'r cynghanedd. A chynganeddu'r weithred. A chynganeddu'r weithred. A byddi di gwneuthur hyn fy nghariad, a'th holl egni ymynyddol. A'm holl egni ymynyddol. A'th holl allu meddyliol. A'm holl allu meddyliol. A'th holl ddoniau creadigol. A'm holl ddoniau creadigol. Yng ngrym a nerth. Yng ngrym a nerth. Ein cariad anfarwol. Ein cariad anfarwol. Ngrym a nerth. Yng ngrym a nerth. Y cariad croeshoeliedig, atgyfodedig, anfeidrol. Y cariad croeshoeliedig, atgyfodedig. Anfeidrol. Anfeidrol. Yn ddi-droi nôl. Yn ddi-droi nôl. Nghariad. Ein cyfrinach ni. Ni ein dau yw hon. Ni ein dau yn unig. Does neb i wybod. My boy, found you at last. Neb. Waldo, diolch am y gerdd. Mae'n fendigedig. Neb. Ie, ond yr holl ddylanwadau ar eich gwaith, Mister Williams. Bydd angen i boeni wedi'r cyfan. Hefyd y Gymru oedd ohoni. Sydd ohoni. Yr holl wybodusion. Y bobl sy'n cyfri. Ni chyfnodwyd ei rhif. Yn pwyso a mesur. Ni chyfnodwyd ei gwerth. Wedi'r cyfan. Pwy oedd hi? Slipen o fro'r slag. Hoeden yw hadel dan sylw. Cymraes gyffredin a ddigwyddodd rannu gwely gyda Chymro anghyffredin. Tawel! Na ti. Ie, na ti. Gwe ti wrthyn nhw, os wyt ti am ei chadw i ti dy hunan. Tawel! Chi ddim yn clywed. Chi ddim yn clywed. bus, it's gone. It's gone. Gone? It was waiting right there, right in front of you. Mi oedd hi hefyd yn glir i bawb i weld. Did you see it, Mr Williams? Mi wnes i, ond wedes i ddim. Nes i ddim. I'll bring you a nice fresh cup of tea, though, Mr Williams. Yr oedd hyn ar sgwâr Abergwein. Thank you. I'll be with you now, Mr Williams. Yn Abergwein. Poor Waldo. Poor Waldo.